Céad fáilte beréis ag an gláir córa agus Pedar Macaniamire as mór buí an indrabhán córa le nocht. Well is had tá anchaintein díostíocht mar deara nó bhí sa géadle agus sin ceangan na fánaí go túras nul táchannach. Ba déine sé ra go dtí casaile sa síl mar deara amach dús na seachtúdaí fós tú hain na dhéisin bhí chláán agaí tá cear cluneagaí bailíir, má cin taimte de bhean. Máirín sé tá cear cluneagaí agus chunig muid rudan sin bhí sé fápéir dain mhór, mac le tain, félim. As bhí chlár mór curasúsaige, rán ar an jab aige, jobless paddy, fuair sé jab sa deire, ní bheachan bhá sa blensin féidir na bhítas go do chreiceníte i ggéar obair go bhíine go na mara. Well, níle sam meach nóch an meach mar níor trí eile ach is cinnte go learú mórteach chéad a síl idir a dálín, ach tá an síl a garú ríist agus tá an difriocht atá idir a támatá sean agus an táma bhí nuairsin an, gur áiteigh daoine le ghoile nuairsin ach go bhfuil an síl go donna go leor gona tíar a farbara inis mar atá an héana éirin, is nach bhfuil se chéas go obadáil. Ce bhfuil félim in jab sa deire? Well, tá sé antásta le sin fuair sé jab le Paddy Power agus fuair sé suas le scóráglah agus rintmhá teiriscinnti agus go dtí gur chuir se an chláir an suas ní ra sé fáil freagrape na síhíonaí bhí se chun bail. Ceanna tir an chlár chuige? Bhí sé mhór maraíonn idir le clia agus dún léide. Cé dúirtasa nar a chhuiltú gur sé díonna léide go rud? Níor cheapme go me chun tara a chumá agus a bhí. Is céim bícam le speisialteach de margaíocht a rinne se. So tá go me a chúla héanaige agus bailá í rinne se thar cín. Thar cín bailá ír. Bhí a rinne tunis de chud lehantaí le go híh coistí agus chuile bhíle ní agus méid sin bhótaí eile de chu sé aige sin 1300 sa táchan. Céad na rudí smónis bhfuil cuimre agus bhfuil lorg de lá bheith héin fácaíad ar a bhéis na mlíonta sin. Well, sin chéad a bhhar bhain me sé deis in dhéanach le bheith a gobaid agus a fáil ícreacht ar an obair sin. Gur a deisam go leor obair fphobal a dhéana. Agus deise thuir go dhaoine obair a dhéana a chuideoch le daoine eile. Bhí baintein le grúpscéimeanna isce, bhí baintein le córcham chosearge, le leabhre aisiú clódaireachta dhéana fostaíocht a chrá sa máile. Bhí baintein le rudí éagsúil ach bu é bun agus bar na haimhre sin ná cuidiú le daoine a bheith an cuidiú le pain. Agus an dara deise fuair me agus bhfuil me an bhuichas is sé go raibh me a gobair in olscoil na héir an gaiile agus gur a takeíocht am ó bhhair na hallscoile leis an olscoile thuirteach an campus agus é thuirt ag na pobl réalteachta. Agus tá ní hí nostiachta tá croíige sin atá tábhachtach. Ní hiad na honnaid atá tócaí atá tábhachtach ach an taideachas atá teacht as na honnaid sin go leor daoine atá tóirt deisean Európ fostaíochta áil. Agus an rud a bhí me sé géire a dhéana in éireann na 60 agus a dús na 70 tré agóidíocht. Tá i géirí linn a dhéana le scór blianta le takeíocht a stáit. Agus ní léon dat faoi nach ra deisiamsa an obair sin íon takeíocht a stár ná mar a bheith dá mén tafa mar heachta dáil. Agus sin fá níarach túlum sa géad le go mór bháin nach bhuiirtún síá. Tá sin an ach níor haine le maríomh a bheith seasa dácháin níor haine síl an teachta dálam ach rinne me ar wathe le árdil Harrod. Beidir mar rinne félim níos dearnaí leis a glár chosúas. Gun dair. Tá sam nach fear grada minisisiúna teide bailirteach ach fortúiad agus tilte go maithe brunú gradam ag an neireachta sort tá peictúrin sinna bhfuil tú héine go seán ó sé agus drámán. Támalú na dhéisisin in sin nó ribh be fortú gradam ce a gradam an nuachtar anna fortú? Gradam an nuachtar an san olscoile in idé
nucha seacht cepa fu mé sin. Ruhí cheanna neireachta. sé sin de rud a bhín tarlann sin gur an tuachtar anna brunna gradam chúgar san olscoil fad agus bhí me an echa sin bliana bháin. Mar der me níor maialtar rádam runne tú a déibre ach fuirtúiad. An nábar a bhíart san siústich an olscoil na héir an gáile, sáil dug tú amach mar der tú go dtína cantar ghilteachtíad. Cad a bhín sledíon ag stúrathóir san olscoil feidir? An 1963 bunaíomh efig stúrar na gailge lára san olscoil, agus bu é an jab a bhí amsa dasach mar stúrar na gailge lára ná chintiú gur deis ag miclíon nach raidín na gailge mar ábhar scrúdaithe gailge ólam. Agus an sin go lua hééis chum a bheith cepaí, hiig me gur sé bhád ní bear go meach miclíon a goil go dtíon ghailteacht agus go bhóla me díos gailge in atmosfér in na reintean go gáil áirt chuile lá. Agus na hánig siad sin amach agus na cha sé tréimh sé i gar rua, agus an áit chéile san ghilteacht, chu siad ar eise campus na hallscoile, agus thosa siad i ggéileh certa teanga rópain. Agus bu an tar bhíar sin gur réanta aontas na macléin san hallscoil, a ghail agus cóstádas a thuirt le go ghailge le béarla san hallscoil. Agus sin amach bhí feachtas ar siúlaganne leis an ghailge a chur chun cín san hallscoil, agus é sin a dhéanain le takeíocht ó chomhaltas na maclíonn san hallscoil. Rá tusanis na bhí tú de phríomh aimimeach ar an nácadamh, bin le rágur a tú déile le cá na cearú rua, tá ceanna í dóir bhfuil? Tá. Bhí mar siad atá san nácadamh gáíre choláiste nó struchtúr tíhuiste an hallscoil i tá freigrach as forbart na hallscoileachta gailge. Agus tá timpils míle duine a dtíana cuasaí a bhfuil cáilíochtaí le fáileastab san nácadamh chuile bhliain. Agus mar sin détarrá gur an na takeadamh agus hallscoil na gailge san hallscoil. Agus bhí deisiin in sin forbart hallscoileachta dhéana i gceantar bhilteachta, ach bhí mu freisin na féimú i fiche ionad ar fud na tíide in ar a cuasaí páirteimsere ar siúlantab. Ar a pléile rudaí gailteachta luga bhí tú fed a híle be, bhí tú pléile glór na gail freisin agus rudaí an chinál sin? Bhí me mar chairlach ar glór na gail ar fear rion blianta, agus bu é an rud a bhí mu ggéar a dhéana an glór na gail, bhí rintbá pobl a bhí stéir chomórtas glór na gail. Agus bhí na pobl sin i ggéar a pobl gailge a chrathú. An áitichaí éagsúil agus chrúcháitichaí mar deide bell feriste agus áitichaí mar sin. Agus bhí ceantar bhilteachta a chrú freisinne. Ach bu é an rud a bhí testáil ná an pobl sin a chuir díana rudaí practicúla ar wathailis na daine a bhí ar an nimbil. Daine rá obair bóthop. Agus ar meala sin go bhétá an teanga a chur chuin cín, go meach úsáid sa teanga go na daine sin. Agus bhachlaíile sé dtíon muid gearra dhéanana ná ceanródaíocht a thuirt go phobal le bheith an chuidú le ophain. Sé faríar me te pléile rudaí gailteachta bhí tú mar me le fíorhait ra tú America, ra tú san Afric, ra tú teistil mar chulúir Casúir a chéile muid bhí tú gúnaí go na mar, ní casúir a chéile muid níon tíre lecha mar bheith feidir. Deach an únaín tub? Well, héis póst a bhain a chumáid ar bhí na meala go dtí na Seychelles an Hong Kong, Bangkok, an Róibh. Bhí marína gobar le ar lingus agus gá bhhar sin bhí muid an teistil bhád ní siad na bheith duine nachmeach gobar le ar lingus. Ar an netil an na casúhairt a chéad láirí a bhí be? Bhí sí tréinailte mar bhúnteir agus rinne sí cuasa gailge go leiste legan agus hééis an chósa sin a chaismid ar a chéile. Cé áitiiste ra tú tímo go gon tíir seo? Henne in Jonlinlum agus tá áiteagan sa Spáin agus bí muidir gaile an sin go réalta agus
timp semlíana agus tá se go hálainn bheit annachhalinn sin ag am nach mín naim se roháinseo. Tá me bhuicha feidir gur míle maithe faoi de chud scéalta inseach agus sílfeadaid sa tíir se agus na bhéistú hálaid an lehantí bra sa Spáin chumá gur maithe. Fáiltúirtí. Agus sin is nach deláán be mu liberís le chuna dé ag an nám céna in teachtain techagunn agus chlára lein, idir a dálíis tríala í héana bheith dína an rud céna a se go chean seachtainna a caiinte agus a córa sa a beheile go go deasláintse ar fad. Dúnach Ian Road Rád Archar sa bblion 1958 an chiad líne a rún go séán Ian Road na héireann ag an nám, Tás nó ag bóra Ian ar 8. Agus ina dhéag san ní bhín pingin focathe John Jochan an cís a dhéal sa gráiste ar Ross na Rún. From the white noise, standing against the wall, sleep deprivation, no toilet facilities, no food. There, my name is Dr. Guantanamo Bay. I'm running at the Johnny and Chin. No stage that I believe was ever going to be released. There's no way they're going to allow the world to be told what they've just done.